Klante. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni kɛ bo yɔɔ, wɔyɛ ni ji Ga Mashie mli nɔ. Shi moŋ, shia ni wɔyɔɔ mli ji Ŋleshi Adanse Maŋtsɛ We, ni ji Wetsɛ Kojo We, Nii Adjiri ŋmɔ mli. Ŋmɛnɛ wɔbaana wɔle kɛji afi shɛ amɛ hu amɛgbɛfaŋ gbɛ kɛyɛ afi lɛ, amɛ contribution ni ehaa ni Hɔmɔwɔ feɔ Hɔmɔwɔ. No hewɔ matɔ nɛɛ ni kɛ bo yɔɔ, matsi mabɛŋkɛ ni ji sɛitsɛ koni ejie shishi etsɔɔ wɔ. Ebaana wɔle kɛji atsi Ŋleshi Adanse Town, amɛgbɛnaa, he ni lɛ hu edamɔ kɛ sɛitsɛ. Kusum mli nibii krokomɛi ni efeɔ, gbɛi ni amɛwoɔ, kɛ agbɛnɛ nibii krokomɛi ni fata ni mitsɛ baafee jɔɔmɔ kɛha wɔ yɛ Hɔmɔwɔ gbi nɛɛ mli. Ni kɛbaashwie kpaa nɔ. Moŋ kɛ wɔna shramɔ yɛ Facebook, obaana wɔ akɛ Omashi Media, like ni oshare, nakai nɔŋŋ stream live yɛ YouTube ni ji Omashi TV Accra. Wɔbaaŋɔ shidaa kpele kɛha ni ji Nii Tech, nakai nɔŋŋ ni ji Boss Mineral Water, kɛ agbɛnɛ Cartel Event, amɛdamɔ wɔsɛɛ, wɔkɛ nifeemɔ baa nyɛgbɛ nɔ. Naagbee mɔ ji The Base Vit, aloo makɛɛ Base Pharmacy Company Limited. No matsi mabɛŋkɛ mɛi ni amɔtɔ nɛɛ, baajie shishi etsɔɔ, kɛ we set the ball rolling. Nii, ofainɛ miiba manye. Manye ba, manye ba. Nyɛnu, te nyɛyɔɔ tɛŋŋ? Duromɔ efee wɔnɔ. Yoo, bɛ ni kɛji ŋmɛnɛ gbi nɛɛ duromɔ efee wɔnɔ ni wɔba onaji shɛ, wɔbaasumɔ ni wɔle nibii krokomɛi kɛkɔ Hɔmɔwɔ. Klɛŋklɛŋ masumɔ ni ojie shishi etsɔɔ wɔ, kɛ agbɛnɛ kɛji akɛɛ sɛitsɛ kɛha Ŋleshi Adanse lɛ, egbɛnaa, kɛ nɔ ni fata he fɛɛ, wɔjwa maŋbii atoiŋ gbɛ. Miida nyɛ shi akɛ nyɛha mi nɛkɛ hegbɛ nɛɛ, koni fioo ni mile, ni mikɛfata he maha nyɛ. Klɛŋklɛŋ mikɛ shidaa baaha Ŋleshi Maŋtsɛ ni miiha lɛ afi oo afi, ni ji Obimpɔŋ Doctor Wetsɛ Kojo. Miiha lumɛi krokomɛi ni ji Nii Sempe kɛ Nii Akaŋmaje, amɛ fɛɛ miiha amɛ afi oo afi. Kɛ wɔwie Hɔmɔwɔ sane lɛ, kɛ apo kɛ maya, miji Nii Kojo Manso, miji klɛŋklɛŋ mɔ. Miji klɛŋklɛŋ mɔ ni ye, aloo miiye Ŋleshi Adanse sɛitsɛ. Nɛkɛ hegbɛ nɛɛ, eji hegbɛ ko ni eba afii enumɔ mli nɛ. Ni nɛkɛ be nɛɛ fɛɛ mansɔtsɔ yɛ Ŋleshi. Hewɔ hegbɛ tuuntu ni sa ni akɛfee nibii yɛ Ŋleshi lɛ, ekomɛi ahiɛ ejako. Shi lolo lɛ, maŋtsɛ ta shi, eyi maŋtsɛ. Kɛ oba Ŋleshi lɛ, Ŋleshi lɛ wɔyeee Hɔmɔwɔ, wɔtswaa jura. Kɛ aye Hɔmɔwɔ ata enɔ Ju lɛ, ni wɔtswaa jura. Shi shia bibii ni yɔɔ Ŋleshi lɛ shishi lɛ, ahoɔ nii. Awoɔ haji aba ni ahoɔ nii tamɔ bɔ ni ayeɔ. Shi akɛ Ŋleshi maŋtsɛ lɛ, eyeee Hɔmɔwɔ, etswaa jura. Kɛji akɛ oyabi mi enɛ maŋsɛɛ nɛɛ fioo ni yɔɔ nɛ. Yɔɔ nɛ, okay. Bɛ ni bɛ nakai nɔŋŋ wɔbaakɔlɔ lɛ fioo fioo. Mabi akɛ kɛji akɛɛ Ŋleshi Adanse sɛitsɛ, mɛni ji nɔ ni lɛ hu efeɔ pɔtɛɛ kɛha? Ŋleshi Adanse sɛitsɛ, lɛ hu ekwɛɔ Adanse lɛ sɛi gbɛjianɔtoo. Ni kɛ okwɛ Adanse fɛɛ ni ma shi yɛ ni wɔta nɛɛ, biɛ ji shia wulu ni yɔɔ Adanse. Biɛ nɛɛ ji he ni ato Adanse shishi kɛjɛ. Ni blema sɛiji fɛɛ biɛ eyɔɔ, shi akɛ bɔ ni miwie ba mansɔ kɛ nibii sane lɛ, sɛiji kɛ nibii lɛ, akɛ wɔyɛ wɔshia, wɔyɛ wɔwulu ni ji Nfojo We. Nitsumɔ fɛɛ yagbeɔ Nfojo We lɛ, ejaakɛ jɛmɛ ji he ni wɔwulu lɛ yɔɔ, jɛmɛ ji he ni wɔtsɛ ta. Kɛ maya mli lɛ, wɔyɛ Nii Saki Ansa ni ji Adanse wulɔmɔ, lɛ ji mɔ ni eta Nfojo lɛ naa. Hewɔ lɛ ji mɔ ni mikɛ lɛ tsuɔ nɛkɛ wɔsɛiji nɛɛ ahe nii. Wɔ Ŋleshi Adanse Sɛitsɛ, egbɛnaa kɛ enitsumɔ ni ebanina akɛ ayeko eko dã. Bɛ mikɛ wulɔmɔ ni ji Nii Saki Ansa ni yɔɔ Fojo, wɔmiitsu wɔnaa, nɔ ni wɔtsuɔ nɛ. No, ni yɛ heshibaa mli lɛ, obaanyɛ ole kusumii komɛi? Wɔbɛ lɛ sheketee tsɔ. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo akɛ shi wɔyeee Hɔmɔwɔ shi wɔtswaa Odwira. Nakai nɔŋŋ kɛ aye Hɔmɔwɔ ata, enɔ otsi ogbaa, Fojo wɔ lɛ hu wɔhaa lɛ ni eyeɔ yɛlɛ. Enɛ ji wɔnitsumɔ titri yɛ Adanse. Fojo wɔ eyeɔ eyɛlɛ otsi sɛɛ kɛ aye Hɔmɔwɔ. No hu efeɔ gbidii ni mɛi fɛɛ mɛi ni jɛ Adanse lɛ mli lɛ, amɛkɛ amɛ contribution kɛ amɛhewalɛ kɛ amɛhiŋmɛi bakwɛɔ nɔ ni yaa nɔ. Mɛi ni le kɛ mɛi ni leee. Eji suɔmɔ naa akɛ nɔ ko ni mɔ fɛɛ mɔ afee, mɔ fɛɛ mɔ ni Adansenyo bi tuuntu lɛ, kɛ aye Hɔmɔwɔ ata, enɔ otsi lɛ, esa ni otsi obɛŋkɛ Fojo we lɛ. Ejaakɛ lɛ ji Adanse fɛɛ wɔŋ wulu. Bɛ ni maanu mabi akɛ, akɛni mile lɛ, masumɔ mabi akɛ, kɛji atsi Ŋleshi Adanse ta, namɛi ji amɛ, nɛgbɛ pɔtɛɛ amɛjɛ? Kɛ agbɛnɛ gbɛi komɛi ni wɔbaanu akɛ amɛwoɔ. Adanse da. Ni kɛ wɔya history mli waa, ekolɛ mawie eko, mashi eko. Ejaakɛ nɔ ni ole lɛ, aloo nɔ ni agba bo, aloo nɔ ni oyeko he odase lɛ, bei komɛi onyɛŋ owie kɛ shishi. Akɛ, kɛ okane Ŋleshi history lɛ, akɛɛ Soko, Soko dani ajɛ mɛni, Ashanti gbɛ, ajɛ, mitsɔɔ akɛ, te atsɛɔ tɛŋŋ, Winneba gbɛ. Wɔ nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ ni ba, amɛbanina amɛ yɛ biɛ. Ona, shi amɛji mɛi ni amɛbashi bu, amɛbashi bu ni amɛbawo shi. Wɔ efeɔ tamɔ nɔ ni gbɛi feɔ ekome, shi mɛi pii hu leee akɛ jeee ja taflatsɛ atsɛɔ bo Saki aloo Adjiri dani Adansenyo ji bo. Ni lolo lɛ, kɛ makɛɛ maŋ fɛɛ maŋ awoɔ gbɛi fɛɛ gbɛi, ejaakɛ kɛ yoo ni atsɛɔ lɛ Saki, atsɛɔ lɛ Naa Jaa aloo Atsaawa, ni efɔ bi lɛ, anyɛɛɛ atsɛ ebi lɛ Saki. No hewɔ ebi lɛ baana gbɛi kroko. No hewɔ taflatsɛ jeee ja atsɛɔ bo Adjiriba aloo Atsaawa aloo Adjele dani oji Ŋleshi Adansenyo. Nyo. Ɛhɛɛ, shi mɔ fɛɛ yɛ, ayɛ yei abii, ayɛ hii abii. Wɔ, okay, emli gbalamɔ fioo ni mile nɛ. Nakai nɔŋŋ wɔbaakɔlɔ lɛ fiofio. Hewɔ ni akɛ wɔnu shishi akɛ nyɛ Odwira ji nɔ ni nyɛyeɔ. Kɛ Hɔmɔwɔ be shi, nyɛtswaa, kɛkɛ, nyɛtswaa Odwira. Shi moŋ akɛ abaakpiti ashwa kɛ krokomɛi nɔ lɛ bɛ nyɛŋlɛ nɔ. Mabi akɛ, Eyɛ, wɔfeɔ yɛ shia. Okay. Shia ni yɔɔ Ŋleshi lɛ shishi. Shia ji fɛɛ ni yɔɔ Ŋleshi, ahoɔ nii yɛ jɛmɛ. Shi akɛ Ŋleshi maŋtsɛ diɛŋtsɛ ehooo kpekple. Okay, okay. Lɛ ebaatswa Odwira. Ebaatswa Odwira. Okay. Nɔ ni Hɔmɔwɔ eshɛ, afi eshɛ, wɔbi akɛ mɛni ji nibii komɛi ni obaanyɛ okɛɛ wɔ kɛkɔ afi lɛ he. Nɔ ni eho kɛ mitsɔɔ kɛya hiɛ saji komɛi. Eko ji akɛ, nyɛ mawie shia fɛɛ shia nɔ. Shi akɛ nibii efee shia wulu kɛha Adanse lɛ, wɔna amɛ ni amɛtsɔ amɛsɛɛ ajiji amɛ. Wɔtoɔ amɛ gbɛjianɔtoo, amɛkoji, wɔjuɔ amɛ, amɛna amɛ eko amɛtee afi babaoo, wɔtoɔ amɛ gbɛjianɔtoo. Wɔbaa wɔhaa amɛ. Enɛ hu lɛ, eji sɛitsɛ kɛ wulɔmɔ wɔnitsumɔ ni abatsuɔ yɛ shia nɛɛ mli. Kɛkɛ ni ji gbi ni ji Hɔɔ, wɔhoɔ kpekple fioo ni wɔnaanyomɛi kɛ sɔɔlɔi hu bafata wɔhe ni wɔta shi yɛ shia wulu nɛɛ mli. Wɔmiifɔ nine miitsɛ Adanse maŋbii fɛɛ ni amɛbafata wɔhe ni nakai gbi lɛ wɔ hu wɔye eko tamɔ bɔ ni afii komɛi ni eho ni wɔfeɔ lɛ. Yoo, ni bɛ mabi akɛ, akɛ no fa. Yoo, ni bɛ mabi akɛ, akɛ onu shishi akɛ otsi haaji ayɛlɛyeli ta ni nɔ ko eji kusum ni nyɛfeɔ kɛha ancestors lɛ ni eho be ko. Mabi akɛ obaanyɛ ni okɛ wɔ, obaatsɔɔ fioo oha wɔ, mligbalamɔ fioo bɔ ni kusum lɛ shikamɔ yɔɔ eha. Ni ji haaji ayɛlɛyeli lɛ dani Hɔɔ shɛɔ. Wɛ, afeɔ no Sohaa. Wɔshia fɛɛ shia ni afɔɔ haaji yɛ jɛi, anɔkwale akɛ ayatsɔ haaji ni amɛtsɔɔ. Mɛi komɛi kɛ shade baa, amɛbawoɔ baa ni amɛkɛjɔɔ mɛi ni yɔɔ, onukpai ni yɔɔ. Mɛi komɛi hu naagbai ni yɔɔ shiaji amli, amɛbawieɔ. Wɔ gbi ni ji Sohaa, awoɔ baa ahaa amɛ. Ni afeɔ nɛkɛ kusum ni ona, ni kɛ agbe naa ni abaawo atere ni abɛ ni tsɔɔ akɛ aloo muji kɛ nibii ni yɔɔ shia fɛɛ abaatsi ashwie kɛ fee sɛɛ kwɛ aye, ata shi aye anu. Kɛ okwɛ shia nɛɛ mli, wɔnɔ ekpɛtɛ jɛmɛ. Wɔnɔ ekpɛtɛ jɛi akɛ wɔnaa mɛi ni amɛtee fee sɛɛ afɔ haaji ekomɛi ekomɛi yɛ gbɛfaa mli. Shi kɛ eshɛ nɛkɛ, amɛnyɛɔ amɛkɛ daa kɛ nibii majieɔ ni wɔkɛwoɔ lɛ okɛse, wɔkɛ eya kɛ no mli amɛjɛ. Wɔ afeɔ enɛ Sohaa dani Hɔɔ shɛɔ. Ni mabi akɛ, kɛji tamɔ bɔ ni otsi ta akɛ mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ po diɛŋtsɛ kɛ amɛnyɛ amɛba tete po lɛ, amɛ hu amɛshɛ nibii baa. Mabi akɛ kɛji nakai nibii lɛ ba aloo afeee nakai kusum lɛ, aso naagba ko yɛ? Ekomɛi yafeɔ naagba. Ejaakɛ migbala miitsɔɔ bo akɛ dani abaaye yɛlɛ ni ji Sohaa, ayatsɛɔ amɛ. No amɛbawieɔ nibii ni yɔɔ kɛ naagba, amɛ amɛnaagba. Ekolɛ nyɛ kɛ tsɛ he naagba komɛi amɛbawieɔ kɛha amɛtsakemɔ. Wɔ akwɛɔ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ ni ajajeɔ. No ha awoɔ baa ni ajuɔ amɛ, afeɔ amɛ fine. Ekɛ kɛji ana awo, bɛ etsɔ muji, ekɛ awo fɛɛ ayatsi ashwie. No ji nɔ ni ona ni lɛɛlɛŋ kɛ awo atere hu lɛ, eyiɔ mɛi komɛi anɔ. Ejaakɛ kɛ oho oye, haaji lɛ mumɔi ni. Mɛi komɛi naa nakai hemɔkɛyeli lɛ kɛ amɛ faith ni. Wɔ no lɛ mligbalamɔ aloo ŋwanejee ko bɛ he. Shi ni akɛ ni wɔfee kusum tsɛ ni otsi ta akɛ esa akɛ afee kusum aha haaji nɛɛ. Nɛkɛ kusumfeemɔ nɛɛ, mɛi pii susuɔ akɛ eji wɔŋ nɔ ko yɛ gbɛ ko nɔ. Ofainɛ obaanyɛ otsɔse wɔ fioo yɛ nɛkɛ sane nɛɛ. Yoo, eshɛ. Jɛmɛ lɛ, mi mihe miye. Miye, ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ e-faith lɛ nɔ kɛ lɛ nyiɛɔ. Shi afii pii ni eho lɛ, ona akɛ mɛi eje amɛŋmlɛ nɔ. Po, tete po kɛ afɔ bi, ni sa ni akɛ lɛ atsɔɔ tsotso bi lɛ, naanɛ ayawo osɔfo, ni nakai osɔfo ebasɔle eha gbekɛ. Ni be ni wɔba, nɔ ni wɔbana ni tsɛmɛi fee lɛ, no ji nɔ ni esa ni atsa nɔ. Afeee no, ni abaasɔle aha gbekɛ. Mɔ ni baasɔle nɛɛ, ehiɛ esubaŋ komo. Ni wɔna wɔle akɛ mɔ ni woɔ bi eŋmɛɔ kpo nɔ, ekɔɔ esubaŋ. Onu mi shishi? Mɔ ni woɔ bi eŋmɛɔ kpo nɔ, ekɔɔ esubaŋ. Wɔ tsutsu lɛ, bɔ ni afeɔ lɛ, mɛi fee lolo. Shi mɛi hu eje amɛgbɛ nɔ ni amɛyafeɔ osɔfoi anɔ. No lɛ bo o-choice. Bɔ ni maŋ kɛɛ freedom of worship. Wɔ naagba ko bɛ he. Wɔkpekpei nɛɛ, kpokpoi nɛɛ lɛ diɛŋtsɛ, mɛi feel akɛ, mitsɔɔ akɛ nɔ ko gbonyo ni. Shi lolo lolo wɔmiitsɔse mɛi lolo ni amɛjie amɛjwɛŋmɔ yɛ nakai nii lɛ nɔ. Jeee wɔŋjamɔ ni. Eshishi yɛ. Eshishi yɛ. No hewɔ afee ni afee lolo lɛ. Okay. Ni jeee tradition ni yɔɔ. Eyɛ, yɛ Gamɛi asateŋ, Gamɛi no ji wɔ history ko ni mɔ ko nyɛŋ ehe yɛ wɔdɛŋ. Wɔ nɔ ko ni mitsɔɔ jeŋ koji kpawo lɛ, efeɔ mɛi pii afɔ, shi amɛbɛ no eko. Ni ji wɔ Hɔmɔwɔ ni wɔyeɔ ni ji Gamɛi. Okay. Amɛbɛ no eko. Yoo, ni mabi akɛ, kɛ atsi English Adanse ta, mɛni ji su ni akɛyɔseɔ nyɛ akɛ English Adanse bii nɛ? Yoo, English Adanse lɛ, esa ni be nɛɛ wɔtee hiɛ fe. Nɔ ni wɔna eya akɛ naagba pii yɛ. Naagbai komɛi ji hiɛnyiɛlɔi, aloo hiɛnyiɛlɔ kpakpa ko bɛ. No hewɔ eha ni shigbeemɔ yɛ nakai nɔŋŋ, manyɛ makɛɛ Ajumako hu. Ejaakɛ nɛkɛ shia enyɔ nɛɛ kɛ amɛwɔfase tro, amɛji Ŋleshi. Adanse, Ajumako kɛ amɛwɔfase tro. Adanse play hiɛnyiɛmɔ he. Ni no mli lɛ wɔweku ni ta shi yɛ Adanse lɛ, etu hiɛmɛiji abɔ mli, ni kɛjɛ lɛ sɛɛ wɔnako eko dɔŋŋ. Wɔbɛ hiɛnyiɛlɔ kpaako dani afee, akwɛ gbɛjianɔtoo ni abaato hiɛnyiɛlɔ. No wɔsu, kɛ oyabi wɔsu lɛ, wɔsu etsɔ mansɔ su. Anɔkwale ni yɔɔ mli nɛ. Yoo. Yeah. Kɛ body lɛ ma shi ni yitso bɛ he lɛ, body lɛ tsuuu nɔ ko. No hewɔ minyɛŋ matsɔɔ bo akɛ wɔsu nɛ. Okay, okay. Shi mihe miiya akɛ nɔ afee sɛntsɛ ni oji kusumtsɛ hu lɛ, gbɛjianɔtoo krokomɛi ni ebaaha ni nɛkɛ naagbai nɛɛ sɛɛ afo lɛ, mihe miiya akɛ eka gbɛ nɔ ni mitsɔɔ nyɛtsu he nii. Ejɔ ekomefeemɔ kɛ enaabuamɔ. Wɔbɛ no, eshwɛ, atsu nii yɛ he. Okay. Ni no lɛ, minyɛŋ mikɛ ma. Manja. Manja nɔ. Nakai hewɔ ni no otsi ekomefeemɔ ta, mabi akɛ, aso kɛji okwɛ wɔ Ga-Dangme asateŋ lɛ, ona ekomefeemɔ yɛ wɔteŋ? Ehi fe tsutsu lɛ, nibii miiba, ni mɛi hɛle shi, shi hɛlemɔ baa ni nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ ebafee fɛfɛo. No hewɔ naa nɛɛ, ona akɛ Ga Mashi lɛ kɛ Ŋleshi lɛ fɛɛ, mitsɔɔ akɛ, ŋgbɛgbelemɔ kɛ eyeli, aloo ni nɔ ni sa ni eba nɔ, ewo enɔ. Daa afi lɛ, ona akɛ tsakemɔ baa. Daa afi lɛ, ona akɛ tsakemɔ baa. No hewɔ miheɔ miyeɔ akɛ, aloo mihe miiya akɛ wɔya hiɛ. Tsakemɔ baa. Okay. Ni bɛ mabi yɛ jɛmɛ gbɛ akɛ gbɛfaŋ gbɛ kɛji okɛɛ ehi fe tsutsu lɛ. Be ko ni wɔ mɛi ji nibii komɛi ni egbaa wɔnaa. Ejaakɛ yinɔbii ni miiba aloo makɛɛ wɔ bibii lɛ ni wɔmiiba, esaaa ni wɔbaaba ni na afu lɛ ni mashi lɛ. Esa akɛ be ni wɔbaa, alɔnte diŋ kɛ krokomɛi akpla yɛ gbɛ nɔ. Mabi akɛ be ko ni wɔ mɛni ji naagbai komɛi? Oo, naagbai lɛ ni nyɛhiɛ mli ni nyɛyaa, nyɛkɛ pii baakpe. Nakai. Shi ona akɛ tsakemɔ miiba. Okay. Tsutsu lɛ mɛi jie amɛhe yɛ nifeemɔ mli. Shi naa nɛɛ, mɛi ebɔle kutu ni akpe. Oo, kɛji gbele taflatsɛ ni ebɔle kɛ shrine komɛi, ekwɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ baafee fɛo fe afii komɛi nii. Oo, miidamɔ kpaa nɛɛ nɔ ni mɛi ni etsɔmɔ amɛsɛɛ, amɛtee hiɛmɛi abɔ mli kɛ nibii fɛɛ, wɔmiiye odɔŋ wɔha amɛ fɛɛ, koni afi nɛɛ afee fɛfɛo ni shi ajɔ ni mla kwɛ. Yoo, ni bɛ obaanu obi, ejaakɛ etsɛŋ tsɔ, okɛ wɔsanegbaa miiba naagbee. Akɛni nyɛtswaa ojura, Yɛ heshibaa mli obaanyɛ ni otsɔɔ wɔ nibii komɛi bɔ ni eyaa lɛ ehaa, kɛ nibii komɛi ni afeɔ, nɔ ni afeee yɛ nakai gbi lɛ pɔtɛɛ nɔ, kɛ nibii ni krokomɛi ni fata he. Yoo. Enɛɛmɛi, esa ni fɛɛ, ebɛ, efee Ŋleshi muu fɛɛ sane, jeee Adanse sane. Adanse, Ŋleshi ni tswaa Odwira. Shi Adanse hɔ Ŋleshi shishi. Adanse, efata quarters, gates, ni, in fact, lɛ ji the most senior gate. Adanse dani Ajumako. No, kɛ nɔ ko tamɔ bɔ ni otsɔɔ no lɛ, Ŋleshi sane ni. No ji Odwira tswaa. Ɛhɛɛ. Tsutsu be ni maŋtsɛ we lɛ ka shi ni nɛkɛ mansɔ nɛɛ bako lɛ, afeɔ lɛ jogbaŋŋ ni no lɛ, minyɛŋ magba bo ja onako hiŋmɛi. Okay. Hewɔ be ni bɛ ekuku ji, ŋtsɔ lɛ tswaa Odwira. Shi mɛi ni yɔɔ shishi lɛ, amɛji mɛi ni amɛ. Amɛfata he. Okay. Shi obaajie Hɔmɔwɔ yɛ akɛ Ŋleshi maŋtsɛ. Ŋleshi maŋtsɛ. Bɛ wɔyɛ Ŋleshi. Ŋleshi fata Ga Mashi yɛ. Solo Ga Mashi ni Solo Ŋleshi. Tsutsu lɛ, Sempe kɛ Akaŋmaje lɛ, amɛfata Ŋleshi yɛ dani amɛtse kɛtee Ga Mashi. Onu mi shishi? No wɔyɛ Ga Mashi, no wɔyɛ Ŋleshi. Ɛhɛɛ. Oo. Efee akɛ i answer bo correct. Okay. Okay. Ni nakai saji lɛ babaoo shi, leebi nɛɛ lɛ wɔbaamɔ lɛ kuku. Afi eshɛ, esa akɛ wɔnyɛ wɔkwɛ wɔyi nɔ jogbaŋŋ, wɔnaji fam, wɔ nibii krokomɛi ni haa ni kusum yeɔ emuu. Mabi akɛ, kɛ wɔkwɛ be nɛɛ mli lɛ, mɛi, ona akɛ, mɛi yɛ ni amɛyɛ gbɛnaa pɔtɛɛ ni amɛpleɔ. Shi mabi akɛ, kɛ wɔkwɛ asafoiatsɛmɛi, nɔyaa manyɛ, nɔyaa maŋtsɛ, kɛ mɛi ni fata he lɛ, aso, mɛni ji amɛgbɛnaa pɔtɛɛ yɛ nɛkɛ be nɛɛ mli? Ejɔ maŋtsɛ shishi ni amɛyɔɔ nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni hiɛ gbɛnaa ko ato lɛ yɛ nɔ ko, eko, shia ko. Ni bɛ jɛmɛ ji he ni ebaakɔ mla kɛjɛ ni ekɛtsu nɔ ni sa ni ekɛtsu. Ni kɛji akɛ ekwɛ, tamɔ bɔ ni miwie akɛ shia komɛi yitsei lɛ ekpɔtɔ no hewɔ loo nyɛyaa, ehaa ni mɛi jieɔ amɛŋlɛ nɔ ni amɛfeɔ nɔ ni esaaa. Shi nɛkɛ nii nɛɛ fɛɛ awo akpɔi ni ekɛ tsakemɔ pii ba ni mɛi baaje nakai gbɛjianɔ koni amɛbo nɔ ni amɛ onukpai aloo maŋtsɛmɛi ni to amɛ. Mɔ fɛɛ mɔ yɛ egbɛ nɔ ni enyiɛɔ kɛ gbɛjianɔtoo. Akɛ lumɔ fɛɛ lumɔ ato bo kɛha nɔ ko krɛdɛɛ ni sa ni obatsu. Shi ebaajɛ he ni maŋtsɛ ta, onukpai ni to bo, weku yitsei, kɛ gbɛjianɔtoo, kɛ enɛɛmɛi nɛɛ shigbeemɔ aba jɛmɛ aloo tswa kɛ mansɔ je mli yɛ jɛmɛ, obaana akɛ bɛ nibii ahiɛ eyajaje. Okay. Okay. Yoo, ni heshibaa mli lɛ afi eshɛ. Mɛni ji wiemɔi komɛi ni obaanyɛ oŋɔ kɛha Ga Tɛte kɛ Ga Tɛtɛ ni kɛ wɔ yɛ be amɔtɔ nɛɛ? Shishijee mli lɛ, mitsɛ yitsei etɛ. Miiba, miiha mɔ fɛɛ mɔ omanye akɛ afi tsii ni afi etee ni afi eba nina wɔ. Lumɛi fɛɛ ni yeɔ wɔnɔ, wɔ fɛɛ wɔkɛ bulɛ aha amɛ, koni anɔkwale afee wɔnɔ. Anɔkwale afee wɔnɔ. Ni Hɔmɔwɔ nɛɛ shia shia, wɔ fɛɛ wɔye ni efee fɛfɛo. Ŋleshi maŋtsɛmɛi kɛjɛ Ŋleshi akrowai fɛɛ, miha mɔ fɛɛ mɔ afi oo afi. Wɔyɛ akrowai dani wɔyɛ shia wuji yɛ maŋ mli. Wɔ nɛkɛ Ŋleshi maŋtsɛmɛi, mitsɛ, minyɛŋ matsɛ mɔ ko ni mashi mɔ ko. Aloo kɛ mitsɛ ni mishi mɔ ko lɛ, mafo otrumu. Wɔ Ŋleshi akrowaji, aloo Adanse akrowaji fɛɛ, miiha nɔtralɔi fɛɛ afi oo afi, afi aya ni ebanina wɔ. Koni kpaa ni wɔgbaa fɛɛ abashwie wɔhiɛ. Mansɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ aya sɛɛ, ni ekomefeemɔ kɛ heyeli afee wɔnɔ. Okay. Ni shikome sane nɛɛ miitao mabi shi, bo diɛŋtsɛ oha ni wɔnu shishi akɛ ayɛ akrowai ni yɛ English shishi. Yeah. Nakai nɔŋŋ ayɛ akrowai ni yɔɔ Adanse shishi. Aloo Adanse lɛ hu eji akrowa ni yɔɔ English lɛ shishi. English setup lɛ ji wɔyɛ yitsei ejwɛ komɛi ni ji maŋtsɛtolɔi. Wɔyɛ Nii Sampa of Dɔŋ ni ji Osiahene, lɛ ji Ŋleshi muu lɛ. Ni wɔyɛ Nii Sakiansa of Manhia, lɛ ji mɔ ni damɔ Adanse lɛ naa yɛ sɛi wulu lɛ. Wɔyɛ Akuntua Kojo of Weija, lɛ hu lɛ jɛɔ jɛmɛ, lɛ baa sɛi wulu lɛ. Ni wɔyɛ Nii Appiah of Ashalaja, lɛ hu lɛ jɛɔ jɛmɛ. Wɔ nɛkɛ gbɛji ni mitsɛ nɛɛ fɛɛ yɛ Ŋleshi shishi. Shi amɛ fɛɛ amɛyɛ amɛshia wuji yɛ Ga Mashi lɛ. Ga Mante lɛ, Solo Ga Mashi nɔ, Ga Mante lɛ ni yɔɔ Ŋleshi lɛ mli lɛ, fɛɛ mɔ yɛ eshia wulu. Okay. Shi kɛ okwɛ mli lɛ, biɛ ji shia wulu ni kɛha Adanse. Shia wulu kɛha Adanse. Yoo, ni oyiwaladɔŋŋ yɛ jɛmɛ gbɛ. Wɔbi akɛ, kɛ wɔkwɛ ŋmɛnɛ Hɔmɔwɔ yeli lɛ ni aso tsakemɔi komɛi yɛ, ole akɛ ina nɔ fɛɛ nɔ. Shi wɔkɛbaamu wɔsanegbaa naa kɛya hiɛ. Ni aso kɛji okwɛ ŋmɛnɛ Hɔmɔwɔ yeli lɛ, te ona shikamɔ ha tɛŋŋ, tsakemɔ ko eba, kɔkɔ oblahii kɛ oblayei, tsɛmɛi anaji famɔ kɛ krokomɛi, aso ona tsakemɔ ko aloo eye emuu akɛ wɔdamɔ wɔyɛ wɔŋlɛ nɔ? Yɛ ni etitɔ ajaje kɛmiiba. No hewɔ mitsɔ hiɛ ni mikɛɛ bo akɛ be ko ni eho lɛ, ebɛ lɛ nɛkɛ ni naa nɛɛ hu mɛi kɛ amɛ wo mli ni ayiɔ Ga. Ga fɛɛ yiɔ ni tsɔne eyaa, tsɔne baa, no hewɔ ona akɛ nɔyaa miiba. Tsutsu lɛ mɛi yɔse nibii komɛi shi naa nɛɛ fɛɛ eya nɔ ni efee fɛfɛo. Okay. Yoo, etsɛŋ tsɔ wɔkɛ wɔsanegbaa baaba naagbee. Nakai ni maanu mabi akɛ, kɛ wɔkwɛ oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ English Adanse lɛ, te amɛshikamɔ yɔɔ tɛŋŋ, amɛnaji famɔ, amɛnɔyaa shweremɔ, nibii krokomɛi ni akɛmiipia oblahii kɛ oblayei asɛɛ, te gbɛjianɔtoo yɔɔ tɛŋŋ? Biɛ, maŋ kɛ biɛ eyafee tamɔ nɔ fɛɛ nɔ etee wɔ akrowai lɛ, nɔ fɛɛ nɔ etee wɔ akrowai lɛ. No hewɔ tamɔ biɛ ni wɔta nɛkɛ, gbɔi ebɔle wɔ. Okay. Shi Adansemɛi tuuntu lɛ, kɛ afi shɛ aloo nɔ ko feemɔ, ajɛɔ shɔŋŋ kɛ kpaakpa ni aba. Ɛhɛɛ, wɔsui ni yɔɔ mli lɛ, ekolɛ gbɔi asui wɔbaana. Ejaakɛ gbɔi egba ebɔle wɔ. Ɛhɛɛ, no hewɔ kɛ ona su ko yɛ biɛ mɔ, ekolɛ ejɛɛɛ Adanse. Ɛhɛɛ. Yoo. Akɛni wɔkɛ Ablekuma aba kuma wɔ. Aba ni efeɔ nɔ. Okay. Ni nakai owie wiemɔ lɛ fɛɛ, Hɔmɔwɔ be shɛ. Just wɔmiitao nɔ ni wɔkpa fee adapt ni wɔkɛwo wɔnakutsei anaa koni wɔkɛfamɔ wɔnaji. Shi ni ogbala mli moŋ, masumɔ ni oshwishwi nɔ kwraa kɛ wɔkɛba naagbee ji no. Kɛ obaajale mli aha wɔ, kɛ wɔkwɛ English Adanse lɛ kɛ Ga Mashi lɛ, obaanyɛ otsɔɔ wɔ difference lɛ fioo ko? English kɛ Ga Mashi, aloo? Ofainɛ, English kɛ Ga Mashi. Kɛ Ga Mashi. Kɛ Ga Mashi. Adanse lɛ ehɔ English shishi. Adanse lɛ fata English he. Ɛhɛɛ, no hewɔ mligbalamɔ ko kwraa bɛ. Wɔbɛ mligbalamɔ ko akɛ maŋtsɛmɛi ni yɔɔ jɛi nuɔ amɛshishi. Maŋtsɛmɛi ni yɔɔ biɛ hu nuɔ. Wɔ, mina mligbalamɔ ko ni yɔɔ. Yoo. Ni bɛ yɛ naamuu mli ofainɛ ni oha wɔ onaagbee wiemɔ kɛ wɔkɛkpala sɛi yɛ nifeemɔ nɔ. Yoo. Bɛ miida nyɛ shi waa akɛ nyɛba. Ni kɛ mligbalamɔ, gbɛ ni nyɛha mi ni migbala nibii komɛi amli mitsɔɔ nyɛ akɛ wɔgbɛkpamɔ ji akɛ Adanse lɛ akɔ emama kpakpa ni ebu. Wɔna yitso kpakpa ni enuɔ mli eha ebii ahe. Jeee yitso ni ebaalo ebii kɛya kojomɔ sɛɛ hiɛ. Ejaakɛ mihiɛ miyeɔ akɛ kɛ tsɛ kpakpa ji bo lɛ, kɛ oyɛ shia, kɛ okɛ obi sane lɛ, obaalo kɛya kojomɔ sɛɛ hiɛ. Bɛ jeee tsɛ ji bo. Wɔmiikpa gbɛ akɛ wɔbaana tsɛ kpakpa ni damɔ Adanse, ni Adanse akɔ emama kpakpa ebu. Kɛtsɔ no hu nɔ, miiha mɔ fɛɛ mɔ afi oo afi. Wɔ akrowai fɛɛ mli, Nii Kojo Manso ni ji Adanse fɛɛ sɛitsɛ, miidamɔ kpaa nɛɛ nɔ kɛha nyɛ fɛɛ afi oo afi. Afi aya ni eba nina wɔ. Tswa ni omanye aba. Yao. Yoo, bɛ Nii Kojo Manso ni ji klɛŋklɛŋ mɔ egbala saji lɛ mli sane, wɔna akɛ amɛhɔ, bɛ jeee nɔ fɛɛ nɔ awieɔ, shi fɛɛ sɛɛ, wɔkɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, bɛ he ni wɔbana wɔsanegbaa lɛ ji, ni ji English nakai Adanse Maŋtsɛ We. Jɛi ji he ni wɔba, Nii Adjiri Ŋmɛɔ mli ji he ni wɔba, wɔkɛ nifeemɔ nɛɛ jɛ kɛmiiba nyɛgbɛ nɔ. Aye, aye fɛɛ, migbɛi ji Nii Tetteh Lartey. Kɛji nyɛnu wɔhe dɔŋŋ, wɔkɛ be kroko lɛ akpe yɔɔ.